Ko boligwa nigo kwa rurwe gochi asabarai wene kibunango esoke wale na gosira chisukuru kiri inse na gwekebirengo biri biganire aniga kwanwa chingo gichokorosiwa kwebira chinyomba chia kibara esukuru ya metama ya soko boligwa boigo kwa rurwe gochi asaba na inchi wene kibunango chora bale habarai bali baranyare bagwikirania mugendero olikecho polkapo kara na roboti rwa sinchira yogo chinyombe chiga chia kibara ime skurega ya Metamayo Secondary School ego chanyara kwa bachikogwa omwelio wo etamweli ya eta yendo kiabethiriria abana gwetera engai enene embere mutinyo kabiriria twete nyinge amacha agaterema akagere choeria egasi uloba nabuna ba twecho twaro alternative toilet for boys Egatorasmisa tosabe kanisa eradichasent abana baratumeka agera tokwebanga nakyo kirere omwana siasa asireta Adams Mochenwa wikirana ase skuru ya igana kubwata ko bokonyi bwaye bweche simiti elio enyombe yiga yake bara enyariko bagekoroisiwa ekere chairman ya board of management angikirete no mwalimu bantebetie chicho chie skuru ya nyarire gosink ekikiyangi mugere getambukiro kubakonya no bokonyi bweche simiti egere banyare gosukia omujengo oria egere abana baitu basome korengana mo no mwalimu munene bwe skuru yeiga asireta Joel Mesa igakwerera enjira abana bagendere ko bagwetera engai enene egintu korengana munere aganirie skuru yeiga kubwatukirwa obokonyi egere to kwane kene skuru ene iranete maega kidogo iranete maega. Apart from academics, machenga rara magotua mangi. Na ndibona kere skulu nanje baransi agache tujirika rengo nyagorusi bara magachalia makoro bakobeka magacha majia. Igongo chikoboria mabara iba ensemeye batosire egera tonyara go change skulu eye kimachengo and as we improve it in terms of academic performance. Go Metamayo tori rasimo chiku Mochenwa nigagendere ko bagagosingira ngachi semego cha sabana chichiranya ko bachiko bakonya samatukari bosyo yende korengana monera agendere ko bagakubulia barayigo tambe yoko bako kwabo kwenekiria abana nganyora bara mazingira maya yogosomera tubuno mugusia nene mono Nyamira yento nkeya abana baito bara kiranyare ko bakonya in future utatiga masomo igo bono tiga abara ibonsi batige siasa nyinge banyare gokonya chisukuru cheto anene mone ya Metamayo nende unabono gocha gusia ntole blessed into the Minister of Education umusiasi olibu education tigate ke bitambokero atararu obisi amekishwa chisukuru chiagusi nchikoreta nchirebuya asengenja abande tokora ekereba iruchigasi ibagutanga korosobo nigo Mocheno bwegagendere ko bwagosingirana kubulia barayi kwenekia munango segasegera bare amagani y'abananchi ayuba haba kireta chikura elio banyare ko bakonyora omwaheso amangana buna one kemerigie chai kerebobe chipara cheito chire chimbe amangana health wise amangana education obugima bwa kongire buna bono roche amagutara menta senate tigatonyerorege gutenaria ase senate na go debate buna serikali ne bwene go keya amangana mafuta ase ngenjo ekera mafuta mentete obugima bwa gokong na oversight yebengia ekere gwatumire chibesa chibwati chirore na kinjia kolegasi tali ogo chiboleria ase forum chitagwenerete asinse mugende Mocheno nigagendere ko bagakubabolia abakichikura kurwase county ya Nyamira wene kibunango segasegera bare engana yo kubwata ebibande na bwego nechikura chingakie chigaki omekerike wachira munechi mbebekia ABC kegolere merango yabo yo kubwata gwechikure chiga serikali tigerusie ebibande bali babwate ebibande bae nende first and that process of ID registration egere abana baitu banyare kubwata chikura banyare go chenjuburai bachora barai barabakonye nigo bwegagendere ko bagakubolia abakenya kwene kibuna ochora bale abarayo barabakonye elio gukora emechande yagendere ko bagekubenga ensijiga ya Kenya abantu baminto egento geto chandete Kenya itogochora abana biashara tigatochora abantu bale managers tali abana biashara bakoenda baso serikali bachi gukora biashara unabona mwabegete kasongo egasi ayino gukora biashara mutakobeka matiangi muroche orabeire manager o manageri o change education system o change interior o change kiregento enseye gusebono igati ababuli kurase chinseme chiganiko bamwakere ngambi yamono Mocheno asegetambikoro yokoleta chisimita ase skuru yiga yentubego babulja baraibande gutambe yoko boko kwabo elio banyariko bakoye konye skuru yiga ya Metamayo Secondary School na ira ne rimbi yamono na atebiro nero mugambi
Nyasaye tigamo sisini kinya yagwa kore na manene. God bless you. Eginko ripoti rigetaseni kia wanjete kia getembe kuraiga ase skuru ya Metamaywa gutoka ase wadi erigoma ebunga yabo getutu bwa Masabe county ya Nyamira inche gonkuru kwa Polycarp Okara.